Et ih min fotes exomologeseos topos para catec ton logon. Pantagarsk don catexes dierc tai fotae autu diegumenos, di foon ton cataton biontu ton pragmaton che mataiotes gnoris detai. Nu nida cat haper mes donostinos categorias, haptetai ton autoipe pragmenon, Ekshuon to kataten hupereiphania antia balla tai pathos. Tigartos utones tuupon en tois aperitme menoisestin, oikos polutalees kai peleethosan pellon, kai hen keepois huora kai ton huudaton, heet katatas kolumbetras sustasis, kai hen paradesois diacusis, hoson ton antropononta, despoten felton ton homo pullon oies tai. Ecte samen gar pysi dulus cae paidiscas, cae oico genees genon tomoi. Hurra, aiston oncon te salas doneas, te oe anticrus etoi et aute pone ante paeretai. Ta sumpant agar duula enai te espanton fupeke mene sexusias, para te espropeteas ecusamen funk tema feu tu to tu theu tema poiumnos epimerisdonte toi geneten dunastean fos andronte hama kai gunai kon feu ton kurio noistai ti allo kai u kidi abaine te fupere fania i ten pusin allo ti feu ton blepon ecte samen dulus kai paidiskas ti douleae catadicas de eston anthropon hu eleutera he pusis kai autexousios kai antinomotete estoi theoi anatrepon autou ton epitei puse nomon ton garpitou toi genomenon e poi te kurion e nai tes ges kai es argente tagmenon para tou plasantos Tuton hupages toi tes douleas sdugoi quos paranti bainont et toi teoi prostagmati. Epilelle sae ton te sexusias horon, huti soi me crites ton alogon epistasias e arche perioristai. Archetos angar fesi, pete non caic tuon, cae tetrapodon, cae herpeton, pos per el tonte in hupocerion soi du lean, catautes paireites eleuteras pruseos, metaton tetrapodon e caeton apodon aritmon to homopulon. Tanta hupetaxas toi antropoi, boai diates propeteas ho logos, cae hup aritmon agetoi logoi ta hupoceria, ctene kai boas kai probata me ecton te non soi ge gonna sin anthropoi me hai bo es soi te en anthropine en gonen te knosanto mi adulea ton anthropon ta alloga soi de ta auta ex sanatello on pesi corton tois ctenesin kai cloen te ei dulea i ton anthropon Sudeten pusin du kai kuriotetis kissas auten faute idulewn kai faute scur euen poi esas ektesamen gar dulus kai pa diskas poi as epemoi timees ti heuresant oi su si tes psusio staute santaxion posu kermatos epitimees auton logon posoi sabalois tene konatu tu teu antestad mesas possunt stat eron tent hoplaston pusin ab ene polleesas. Epen hoteos, poi eis omen antropon cat conache meteran cae homoiosin. Ton cat homoioteta tuut heu onta, cae pases arconta ges, gees, cae panton ton epitees gees ten exusian para tu heu clero samenon, tis apen polon, epe, tis ho numenos. Mon ut e uto dune tenait uto, malon de uda ut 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 e u. Amet amelle pesi, ta charismata. Uka nu un hoteos ten pusin katadu loseen, hosge kai autairetos femas, de ich hamartiai du lo tentas, e se leuterian an kalesato. hoteos udu loito eleutron, tis hoc per te tu ut te ut tu dunastean pos de kai prates tai far kon pas estes ges kai ton epigeon panton an gar pasa a kai tu polumenu menu sun apodidos tai pos ut oi nun pas ante en genti me somata pos de tai pites ges panta Et auta timeta ho hypertauta pojas axios timees e pemoi canton cosmon holon e peis udo futos heurestein prosaxian timeen udo gar holon e pe ton cosmon ho e dos ten anthropin en pusin akribos ti mas thai axion e naites psu kes tu anthropu antallagma Anthropos toinun hotan onios ei, uden heteron e hotes ges curios epitopole terion agetai uku uns una poke ructes autoi de la de kai che fu parcu sactesis haute destiget kai ne soi kai talassa kai tan du toi spanta ti un catates ta ho numenos ti de leps ta ho apodidomenos to su tu temato sfepomenu toi lagmati allato bracubi blidion, caise eng grammene sunt hece, caise tono bolon aparit mesis, despotense tes e conos tu te uenae e patesen, o tes anoias, ed apoloi totus un bolaion, ed huposeto on diabro te et agrammata, ed hudatos poten parempes usa hranis exalepseen, pusoita tes du leasen usoi tates despoteas prodia ud engar horo pleon para ton hypokerion ek tou onomatos oi prosgenomenon plein tou onomatos tigar tei sei puse he exousia prosetheken u kronon u kallos u kaexian u takat areten proteremata ek ton auton soi genesis homoiotropos hes doe Cata to isson epicratee, tatetes psuches, cae tatu somatos pathe, sute tu curiaeontos, cae genu tu pesdeugmenu te curiotaeti, odunae, cae eutumiae, euprosunae, cae ademoniae, lupae, cae phaedonae, tumoi, cae phoboi, nossoi, cae thanatoi. Metis entutois diaforae, pros ton dulon, toi curiaeonti, uton auton helcus in aera dia tu astmatos. Uc hos autos horositon helion. Uc homoios tei tees trophees prostecei sunt ee rusi ten pysin. Uc hae autai tons planknon U mia conis hoi metaton thanaton, Uc hento criterion. Uc basilea caigena coi ne. Hunen basi to ison ekon, en tinito pleon ekes ep, hust antroponanta, despoteen antropuus eauton oiestai, kai ekte sameen legeen duulus kai paidiskas, hus perai polionti e subosion. E pongar, hoti ekte sameen duulus kai paidiskas, prosette ke tenen tois poimniois kai bukoliois, prosgenomenen euthenian caic tesis gar pesi bucoliu cae poimniu egen tomoi polle. Hus en te issei taxe tuton te caacenon pes deugmenon tei exusiai.